Sarara sam khona ufuna ubasela yona sana. Iza nazo ntyathi sizolisa iza nazo. UTamabheka uyandiplita ndikuxelele. Cha, uthi manithini mina ngalonto? Andithi yithini kaloku qha bese ndikubalisela kuba indlela ndiplita ngayo uTamabheka itricky and uyambona uba hey uyayazi into ayenzayo. Kutheni ungavela umvume nje uTamabheka xa ucabe uyayazi into ayenzayo? Into enukayo? Hayibo, I smell some jealousy here. Sarara sam kaloku ndiyazi uba awuthandi uba mandiplite abanye abafana qha nguTamabheka uvela ndibuza uba ndikhetha phi phakathi kwecephe elitsha nelidala ndingazi noba ngabe ndithini ngoku mna. Into yambo ndiqoba kuyithetha lento endizoyiphinda. Kutheni ungavela umvume nje xa ucaba ukubuza into ezinzima? Kutheni ungavela umvume? Wasawubhiza uzofundekela mina apha ekhaya ndizithulele in peace. Ndiyambona umuntu ongafuniyo mna ngam qha wenza ngathi uyafuna. Jonga, ayindimi umuntu owathi ungasheli xa ubona intombi oyithandayo. Qha ke phikwaphi intombi oyithandayo kuyile osowunayo vele ebomini bakho. Uyabona notyatyambo? Kubani konothe mna wena uyintombi endiyithandayo ebomini bami ngubani? Ubhizi la. Yo, yabona notyatyambo? Notyatyambo mina ngicela ukuthula kwami impilo ngoku. Uyabona wena Sarara sam, you got unlimited love for me, shame. Noma nje ungafuna ukuyitsho into shame, ndiyabona nje reaction yakho. Ngokubalisa nje i-minor problem, wena vele uyenze ibe into engaka. Big problem. Wow.